Hejka, Pinkie Pie, jak to dobrze, że Cię tutaj spotkałam. Słuchaj, mam taką sprawę dla Ciebie, a w zasadzie prośbę, pobawisz się ze mną, bo samej to mi się nie chce. Ej, no jasne, że się z Tobą pobawię. A masz jakąś zabawę przyszykowaną? A może masz jakąś nową zabawkę? No weź pokaż, bo ja też nie chcę sama spędzić całego dnia. Pobawimy się razem. Wiesz co? Mam super nowy zestaw ciastoliny Play-Doh. Kreatywna kuchnia. Będziemy się bawić w gotowanie. Co Ty na to? Chcesz zobaczyć mój zestaw? No jasne, weź go pokaż jak najszybciej. A oto mój nowiusieńki zestaw. Zobacz, jak fajnie to wygląda. Jaka ogromna maszyna jest do robienia makaronu. A Ty, Pinkie Pie, na jaki makaron masz dzisiaj ochotę? Dobra, przestań gadać o jedzeniu, bo zaczynam się robić głodna. Weź, otwieraj tą zabawkę i robimy. Ja to planuję zrobić pyszne spaghetti. Wow, ile rzeczy było w tym zestawie. Aż 5 kolorów ciastoliny, talerzyki, miseczki, widelce. Ale mnie to najbardziej się podoba ta wielka maszyna do robienia makaronu. No, masz rację, Pinkie Pie, niezła jest, ogromna. Do środka włożymy ciastolinę, naciśniemy tą wielką wajchę, no i wyskoczy nam makaron. Do tej maszyny były dołączone takie 4 końcówki. Będziemy mogły sobie wybrać, jaki kształt makaronu będziemy chciały zrobić. No dobra, to ja zaczynam. Robię makaron spaghetti, może z klopsikami i z jakimiś pysznymi warzywami. Wybieram tę oto białą końcówkę, zrobię makaron do spaghetti. Do środka wkładam taką oto ciastolinę. Ups, chyba troszeczkę za dużo. I zaraz, spójrzcie na to, wyjdzie piękny makaron. Używamy mnóstwo siły i sprawdzamy, czy makaron nam wychodzi. Wow, ale zaraz będzie pyszne włoskie danie. Wszystko na talerzyk niech wyląduje. Mnóstwo makaronu. Wow, ale ogromna porcja. A do tego wykorzystam tutaj te foremki i zrobię dodatki do mojego makaronu. Może na początek zrobię pysznego brokuła. Uwielbiam jeść brokuła, jest idealny na obiad. Do tego jeszcze zrobimy tutaj groszek. Też jest zdrowy i bardzo zielony. Nadmiar ściągamy. No i mamy pyszny, zielony groszek. A teraz przeskakujemy na drugą stronę i co my tutaj możemy zrobić? O, zrobimy pyszne krewetki. Pyszne i zdrowe krewetki. Do tego wezmę taki różowy kolor i jeszcze troszeczkę tutaj na dół, na ogonek. Mocno przyciskamy i zaraz będzie pyszny dodatek do naszego makaronu. Mamy pyszną i zdrową krewetkę. Zaraz położę to wszystko na talerzu, ale zrobię jeszcze jedną. No i jeszcze kilka klopsików tutaj zrobimy. Tak jak mówiłam na początku, będą klopsiki i krewetki. Pyszne mięsko. No to czas złożyć moje danie. Mam pyszny makaron, do tego 2 ogromne krewetki, listek sałaty, klopsiki, brokuł, trochę groszku. Ojejku, jak to apetycznie wygląda. Ale dałaś radę? No, niezła z Ciebie kucharka, Pinkie Pie. To teraz zobacz na to, jakie ja pyszne pierożki zrobię. Czas na pyszny makaron w kwadratowym kształcie. Spójrz, teraz zamykamy
Ale to będzie pięknie wyglądać. Mamy zrobiony pyszny makaron, a w zasadzie takie małe pierożki. To teraz na odwrocie mojej miski zrobimy dodatki. Najpierw zrobimy kawałek pomidora. Jak apetycznie wygląda taki plasterek pomidorka. A teraz zrobimy tutaj, spójrzcie, troszeczkę takich kokardek makaronowych. Będą super dodatkiem do mojego dania. Zaraz wszystko wyląduje w mojej miseczce. A ja też wykorzystam tę maszynę. Zmienię tylko jeszcze nakładkę. Dołożę troszeczkę ciastoliny i uwaga, zaczynam robić makaron. Ale będę miała dzisiaj kolorowe danie i różne rodzaje makaronu tam będą. No to robimy moje danie. Pyszny makaron, do tego makaronowe pierożki, moja kokardka i pomidorek. A wiesz co? Bawiłam się świetnie i z wielką ochotą, wiesz co, przetestowałabym jeszcze jakieś inne zestawy Play-Doh, bo ten był mega. Słuchaj, jak wychodził ten makaron z tej maszyny, to było świetne. Normalnie jak w takiej prawdziwej restauracji. Ja też się czułam jak w restauracji. Szkoda, że nie możemy tych dań podać naszym gościom. Oj, bidulki by się otruli. No to co, Pinkie Pie, lecimy do domu i gotujemy prawdziwy obiad. Tak, ja już bardzo zgłodniałam. Hej kochani, witajcie na kanale Bajkowo TV. Podobała Wam się dzisiejsza zabawa z ciastoliną Play-Doh? Ale to był świat makaronów. Kciuki do góry, subskrybujcie kanał i do usłyszenia. Pa, pa!